Kuv tsis nco qab nqa tus pas tuav xov tooj lawm na, ces ib sab tes xwb ces mus zog tas tas li. Rub mus tas tas li. Yog ntses dab tsi li. Pas nais xwb xwb li ntag na, tus no muaj zog mus no. Muaj zog tas tas li. Tso nej saib seb yog ntses dab tsi. Muaj tob heev hauv thiab tsis pom li na. Ub, tus pas nais loj tas tas li phooj ywg. Mas kiag ib tug pas nais li qhov nej pom no na. Cov loj loj kuv muab rau nej saib tas li ib tag na cov no na. Cov nej pom kuv mas rau nej saib tas li ntawd na cov phooj ywg. Tshuav me tas tas li, twb yuav dim tiag tiag li. Ub, loj tas zog phooj ywg. No ntshe ze qhov peb lus plaub lus na. Pas nais loj tas tas. Moo ntuag tas li cov phooj ywg. Moo xov loj tas tas li tseem muab kav ntuag tau thiab na. Leej twg saib kuv cuab ntses no ho nyiam los ho pab nias ntiv tes thiab kaum like kaum share kaum tiv tas rau kuv thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntses loj tas tas na phooj ywg na. Leej twg nyiam los ho pab kaum tiv tas kuv thiab thiaj li pom kuv cuab ntses na, thiaj li pom kuv coj nej mus cuab ntses tas li na. Kuv ib leeg xwb ces thaij yog tsis tau zoo li qhov nej xav saib los txhob xav li cas na. Txawm qhov twg tsis zoo los nej ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab na, thiaj li paub yuav ua kom zoo zoo saib rau nej saib na, thiaj li thaij tau qhov zoo zoo saib li qhov nej xav pom rau nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Kuv cov kwv tij lawv yeej cuab laib kawg thiab na, cov ntses loj loj no na. Tab sis nws ho tsis yog kuv li ces ho thaij rau nej saib los tsis tshua lom zem na. Thaum no twb tsis tau mag heev na cov phooj ywg na. Yog tej hnub twg ntuj los nag es ntuj dub dub los nag loj loj ces dej daj ces tseem mag ntau tshaj no na. Ib lub no mag txog plaub tsib tug cov loj loj no na. Ib tug no tsis tau loj heev thiab na, tseem muaj tus loj tshaj no na. Pas nais loj tiag tiag li cov phooj ywg. Loj npaum li no na. Saib saib na, ib ntsis seb suav puas mag ntxiv na. Ces tshuav ob lub peb lub nyob puag nrad na. Ntxim qab tas zog na cov kwv tij sawv daws na.